Tikulandire ndithu program imeneyi ya Madyedwe Awa tsiku la lero, kukhalanso tsiku la mtengo wapatali. Akunena kuti it's Labors Day kapena Workers Day ya tsiku limene timakumbukira anthu amene akugwira ntchito kapena anthu apa ntchito. Ndipo muli ndine Tom Kamanga, a TA Madyedwe Angozo ndi dzina lomwe ndimadziwika nalo. Program imeneyi ndimanena nthawi ndi nthawi kuti ayi, a TA ndithu sayina okha. Nthawi ndi nthawi timakhalanso ndi alendo amene amafunanso kuzachezera a TA. Leronso tili nawo alendo amene chaposachedwa apa tikhalenso ndithu yayi tikuwaonetsera kuti atifotokozere kuti iwo ndi ndani, akuchokera kuti, ndiponso atibweretsera zotani. Komabe yayi, ndingofuna kuti ndithenso ndithu kuchita acknowledge kuti yayi, ndatenga ndithu masiku tochulukirapo ndisanabwere ndi program yatsopano. Komabe yayi, tabwera after titathamangathamanga ntchito zina za pa ofesi. Lero ndati yayi, ndicheze nanu ndithu pano pakanema amene wa GBS, program yanu yani imene ya Madyedwe Awa. Ndi pakamera pali ndithu amene McDonald Banda, komanso ku control room kumeneko kuli ameneyu Romeo Khazika ndi makosana amenenso akuonetsetsa kuti yayi, zonse zikhale zikuyamba bwino monga amene zayambira mokongola moteremo. And kupita chitsogolo tsopano yayi, alendo athu, tazifotokozeni dzina choyambe, tinene kuti kulandireni kumachiyambi titero. Zikomo kwambiri. Inu Amalawi imene akudziweni, ati ali ndi ndani program? Iye ali ndi Willias Dixon, ndine mulakatuli ndithu. Ndimachokera kwa Kaliyeka, mzinda wa Lilongwe muno, kumudzi ndi kuNtcheu, kwate Chakhumbira uko, mudzi mwa Chipojola. Moti ndinu mngoni weniweni fo kuNtcheu? Ntcheutu inachuluka ndi angoni. Kapena ndinu mtundu wanji wa anthu? Ah, ndife angoni paphata ife. Yeah, Ntcheu imadziwika ndithu na angoni. Ndithu. Angoni amene kawikawiri mmadziwikanso ndi ntchito yokudya nyama. Umadutsa muNtcheu umenemo, umakhala ndithu wogulitsa timbalame, gulitsa ndithu mbewa, gulitsanso ndithu mwina nyama zowamba zosiyanasiyana. Umachodza kuti yayi, tikudutsa ndithu malo amene anthu amachita value nyama. Komanso mowa ndi wanu. Mowa mmamwene? Sikwenikweni. Sikwenikweni. Ah, ndi ndina angonito a China. Ayi, timachita komano osati ngati mamachitira ena. Mmachita be mwapang'ono chabe. Mwakachikhalidwe. Mukati mwakachikhalidwe ndi motani mwakachikhalidwe? Timachita ma ka discipline pang'ono. Ka discipline pang'ono. Eh. Ya po tisindike ndinu mngoni. Ehe. Iya, inetu ndikulandireni inu, khano masuka mpulogalamu ya lero. Zikomo kwambiri. Pokhalanso lero ndikunena kuti tsiku limene dziko la Malawi likukumbukira anthu amene amagwira ntchito, mwina muchingereza amati Labor Day, kapena ndinene kuti Workers Day. Ndi tsiku la mtengo wapatali. Ambiri ndithu yayi ali pa nyumba kutionera, ena ndithu yayi ali pa lamya zawo, pozindikira kuti program imeneyi imakhalanso ndithu ikufika live pa tsamba lathu la Facebook page, GBS Your Family TV, ngakhalenso page yathu imene ya YouTube channel, GBS Malawi YouTube channel. Ndekuti mukhozanso ndithu kutipeza mutapanga search ma online platforms athu amenewa, kutengera kuti yayi, zochitika ndithu nzochuluka ndithu moyo wathu wa tsiku ndi tsiku umenewu sitingangokhala pa nyumba. Mwina tikhale tikuyendayenda, tikupita kwakuti, yayi, tikugwira ntchito pena pake, tatuluka pa nyumba, mwina tisiye kafoni pamenepo, tikuchita zinthu zina kwina kutikuoneranso akanema ameneyu wa GBS. Yeah, nde mwina tsogoleri, mwanena kuti ndine alakatuli. Tiyambire pamenepo. Ulakatuli munayamba liti? Ulakatuli namba 2021. Chaposachedwatu. Ah, ndipakale ndithu, chifukwa ndinajambulaso zokwana 21 nthawi imene kumazomvera zokha zokha. Kufikira pano majamba 21 kapena kufikira pa 2021 yokhayo ndinajambula zokwana 21. Chaka chimodzi ndakatulo 21? Yeah. Na 2023 ndinajambula zokwana 14. Ndi mawalisi munakazisiya ndithu, kumano kamba kuti mwina moyo ma sponsor umene umapangitsa kuti mwina tisaonekere kwambiri. Kumano ntchito tikugwira fa ena ndi ena ndatha kuwafikira, kumabe tikhaza kuti mwina nthawi. Ya, kumano ndipakatali ndithu. Ya, zikuoneka kuti muli ndi ndakatulo zochuluka. Nanga chaka chimodzi munthu kufika pochita ndithu create ndakatulo 21, 2022 14, nzochuluka. Nzisoza kuti tunde kuti muli zambiri tu mmutumoto. Ya, zolemba zokhazo ndithu kukhala zaka 10 osalemba kena kaliwonse, koma kumakwaniso makangojambula kwa zaka 10 kupatula zimene najambula kale. Ndikuti muli creative kwambiri. Eh, ni mwantchito. Ndikuti kungofika apa basi, kungoyamba kulakatula basi, ndakatula yatheka. Ya, ndi mphatso. Okay. Izozo kwa ine mono ndikautumiki kapaderadera ndi zinthu zoti Kawiri kawiri zimachitika kuti mwina tachiloyankhulidwe, chifukwa zambiri ndi zauzimu. Oh, mmachiyankhulidwa? Ya, kwambiri. Ndi mmankhulidwa nina mizimu, mukuti mizimu? Ayi, zili ngati kuti kubadwa kwatsopano, eh? Chabwino. Ya, ndi ndife atumiki ndithu. Anthu Oh, asatengere za umulungu tsopano. Ya, anthu asatengere kuti tikuoneka motani, komano kweneni mondo ndi chisomo. Chabwino. Chifukwa kwa zaka choka 2021 kufika na panopa, ndadziona beni kusintha kwambiri. Ya, ndi ndimaona kuti ndi Mulungu, si ineyo. Nthawi zambiri ndekhaso ndimadzimvera chisoni kuti, ah, mandichifukwa yani zizi, kumano ndinavomereza kuti, ah, Mulungu akafuna kugwiritsa ntchito munthu, samaona kuti munthu akuchokera pati, akutani, kumano kwa iyeyo chinagomera kuti zitero. Ndine obadwa mwatsopano, ndikuti Chinagomera Mulungu kuti zitero. Nde mwina mukhala ngati kwina ndinu abusa kapena mwina ndinu a evangelist amene mumalalikira kudzera mukulakatula, tinene choncho kapena? Eh, utumiki uli choncho ndithu. Eh, mmakhala mukuyenda mipingo yosiyanasiyana kumakalakatula kumeneko? Eh, ah, ngakhale ku Blantyre ku mwambiri anthu amatidziwa ndithu. Mulilongwe muno ndi tisavutikira fotokoza mmene mati makhala nthawi zambiri. Ndithu ndiro mtumiki. Nde mukamakhala kuti tsopano mufuna mulembe kapena mufuna mungo mubwere ndi ndakatulo, mukuti mzimu woyera umakhala kukuwuzani kapena pa time mukuwerenga mawu zimampezeka kuti basi zangoyamba kufoma mawu, amba kutsopano ambulukika mwachonchomo, zimakhala motani? Kawiri kawiri zimakhala kuti mwina tikamapemphera kwambiri muja, umakhala kuti Mulungu achita kukuwuzako china chake. Kupanda kuchipembedzera, ndimanena kuti sindingalembeke na kalikonse. Eh, zimatengera kuti kawiri kawiri kakhala mwina ndili malo odekha bwinobwino, ndiye ndazipanga connect, zimakhala kuti sindimakhalanso ineyo. Ndi ndakatulo zoti nthawi zambiri mwina tikamazilakatula anthu zimafika pachapoti, ah, kapena mwina mutu wake sikugwira. Ona, chifukwa ineyo lomwe ndikamazilakatula muja, zimafika pena pake koma, ah, koma munthu ndikamamuuza aziti chani? Then makoto mwina maso kumafika mapepesa kwa ena ake kuti, ah, ineyo ndikamalakatula ndakatulo iyi muso ineyo, mudziona kuti mwina muli malo ena ake ngati mmene analili ngati achina Mose ache. Eh, chifukwa asina ngati tili kuthupi, nthawi zambiri oti anthu ambiri amambuganiza kuti, ah, mmene akuonekera ndi zimene akunena, mwina akudzitenga ngati iwo ndiye Mulungu amene, koma ayi, chimankomera kuti Mulungu angodutsiramo. Eh, kathupi kakalibe ntchito, komano Mulungu chimankomera kuti angodutsira mkathupi Iyayi, kameneko. Amanena kuti ife ndi chikontena kapena chonyamuliramo, kunyamulira amene ali mwa ife, ndi maonekedwe sakhala ndithu ofunikira yayi, komano mphamvu yomwe ili mkati mwa ife. Ndeno mukunena kuti ndinu obadwa matsopano, mukugwiritsa ntchito mwina ndithu ndakatulo kulalikira za uthenga wabwino kapena kulalikira za Mulungu, ndi munazakamba kuti yayi, nthawi zina anthu mwina amafika pokunena kuti satha kumvetsetseni, kufika popepesaso kuti yayi, pepani, sine. Ndikuti zimakhala zozuzula kwambiri ndakatulo zimakhala zotani kufika pokunena kuti anthu kufika pomafika pomapepesa kwa anthu? Kawiri kawiri uthenga wake umakhala kuti mwina munoke akudzilankhulira yekha. Chauta. Ehe, komano sinanga ifoti zangodutsira ngati kuthupithupi, ndi anthu amaona ngati mwina kuyankhulanso simwina sizanzimu, ndi iweyo ukudziyenereza. Ndi ndifukwa yake munthu umafuna untenge, unkhale kumphunzitsa, unzindikiritse kuti mwina pomatha pa nthawi imeneyo athe uzindikira kuti, ah, munthu mwina si munthu uyuditu. Chabwino. Eh, ndiye ndifukwa yake makhati tikuwapepesa kuti mwina akhangati abwere chifupi ndi uzimu. Tuli mtsogolera. Iyayi, Amalawi, leronso ndithu tili ndi mlakatuli, ndi mmene tayambira programu yanu imeneyi ya madyedwe awa pano pa kanema wanu, kanema wanso wake siwinaso ya tikukamba kanema ameneyu wa GBS Your Family TV. E, nde lero tili ndi mlakatuli amene akhalenso akutilakatulira mpulogalamu imeneyi. Kwa anthu amene mmakonda ndithu zolakatula zimenezi, ndikukhulupirira kuti ayi, programu yanu imeneyi lero ikhalenso ndithu ikukusangalatsani kumbali zina. Nde itukhani pamenepo pamene tangoyamba ndithu programu yathu imeneyi, ndipo tifuna tingopumulira pang'ono, potamanena kuti ulendo uliwonse umafunika ndithu kuchayirira. Ndimafuna kuti tipumulire kaye. Chabwino. Tikhale ngati tikukonzekera bwinobwino. Ndikukhulupirira kuti mwabwera ndi zambiri zomwe amene andithu akutitsatira pano akhalenso ndithu akupindula, komanso kwinako mukutchapa uthenga wabwino, uthenga wa Mulungu, mukhalenso mukulalikira kwa anthu ku miyoyo yawo, ku nyengo zawo zosiyanasiyana. Mwina pa break nyimbo imene tikhoza kusewera ndi nyimbo yanji? Ah, timvere Alan Chirwa, munthu wake amati amatisunga. Amatisunga, Alan Chirwa. Ndekuti kusankha kumeneko ndithu kwa mlendo wathu, akuti Alan Chirwa. Amatisunga ngati palibe, ndikuti ndikhulupira kuti mukhalanso masuka ina iliyonse alanjiwa Iliyonse ikhoza basi. Kuseweredwa titero ndithu. Tibwerenso, tiyeni tisangalale ndi nyimbo imeneyi. Dzina lake ni Yehova sasintha. Dzina lake ni Yehova sasintha. Dzina lake ni Yehova sasintha. Hey, Baba, Baba. Hey, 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 hey. Dzina lake lo. Hey, Baba. Dzina lake ni Yehova sasintha. Dzina lake ni Yehova sasintha. Kaya dzana, kaya dzulo, kaya lero, kaya mawa. Dzina lake ni Yehova sasintha. Ah! Kaya dzana, kaya dzulo, kaya lero, kaya mawa. Dzina lake ni Yehova sasintha. Yeah, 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 yeah. Dzina lake ni Yehova sasintha. Dzina lake lo. Dzina lake ni Yehova sasintha. Hey, dzina lake lo. Dzina lake ni Yehova sasintha. Say, dzina lake lo. Dzina lake. Yeah, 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 yeah. Kaya dzana, dzulo, lero, mawa, dzina lake lo. Ah. Eh, kaya dzana, tati dzulo, tati lero, mawa, dzina lake lo. Oh. Ah. Ndinu oyera, ndinu oyera, ndinu oyera, simusintha. Ndinu oyera, ndinu oyera, ndinu oyera, simusintha. Ndinu oyera, ndinu oyera, wapanda banga, simusintha. Ndinu oyera, ndinu oyera, ndinu oyera, simusintha. Dzina lake Yehova. Yes, Alan Chirwa ameneyo kuimba ndithu nyimbo imene yakuti dzina lake ndi Yehova. Yehova sasintha, Yehova ndi yemweyo ndithu. Ngakhale Yehova mu masiku adzana lija, Yehova akamaliza kugwira ntchito masiku alero ndi yemweyo. Ena mati yayi, nthawi ya David zinthu kumachitika zamphamvu zedi, iyayi, nthawi ya Abraham. Kumachitika zinthu zamphamvu zedi. Komano pano bwanji? Iyayi, Yehova ake ndi yemweyo, dzina lake silizasintha, silisintha. Ndezingofunika kuti ife ndithu tingosintha mwina nkhani ya chikhulupiriro chathu. Akuti kwa anthu amene ali mchikhulupiriro pa Yehova amakumananso ndithu yayi ndi ntchito zakuya za Yehova. Ndelero ndilinso ndi mlendo mpulogalamu imeneyi amene ndi mlakatuli. Tikucheza ndithu kumva zambiri kuchokera kwa iye kuti ntchito imene yakulakatula ikuyenda motani, ndi padakali pano masomphenya amene ali nawo ndiwoti. Then inuyo ndikukhulupirira kuti yayi, kukhala pamenepo simunalakwitse yayi, sikuti mwabetsa nthawi yani. Mkhalanso lero ndithu pa 1 May, tsiku loyambirira mwezi umene wa May, tikusangalalanso kuti yayi, ndi tsiku limene timakumbukira anzathu amene ali pa ntchito. Akuti yayi, mwina anthu okhaokha amaofesi kapena ndi anthu okhaokha amene ndithu akukhala ngati ali mboma. Iyayi, tikukamba ntchito ina liyonsetu, ingakhale kulakatula ndi ntchito. Ndi ntchito. Nanga si ntchito na? Ndi ntchito, isaphweketse. Eti? Ndi ntchito. Ena akamawerengera zoti tili ndi munthu wina wake utsogolo, kamanena iweyo. Ndiponso ena akamatatu kubukanitu. Kwambiri. Iya, mabukidwapo malangapo angati? Ah, So far. Ku Blantyre ndochuluka. Penanso mwina umachozimva chisono kuti, ah, kodi zomwe timazitenga ngati zachisawawazi mpaka na zili chonchi? Timayamikira ndithu anthu ena akamatikumbukira. Ndikupeza khobidi pamapeto pake, kapena inu simulipiritsa? Akubukani anthu, simulipiritsa kapena mangopita basi ukangolalikira, ukangolakatula m'matchalichi mabwerako? Aya, chisomo chimachitika. So zatibe ndi ntchito be basi. Kashuga kamapezeka ndithu. Ndi ntchito. Ndi mwina pa tsiku la lero, tingokhangati kuti tikhudzeko za tsiku la lero. Lero ndimndina kuti ndi tsiku limene tikukumbukira anthu apa ntchito, eti? Inunso khala alakatuli, tsiku limeneli ndamtengo wapatali bwanji kwa inu? Ah, ndi tsiku la mtengo wapatali limene munthu umapezeka zoti umakhala ndi nthawi kupumula, ndi umaona zofoka zako komanso kuti ndimalakwitsa pati, nanga ntchito yokuti ikome ndizitani, anzanga ena amene ali zofoka zawo mbali ya ntchito tingalimbikitsane bwanji. Ndi tsiku la mtengo wapadera limene tumene okhala ndi kanthawi ndithu lochezerana, kulimbikitsana wina ndi mnzake. Ndithu ndithu. Chabwino, pamene tunena kuti lero ndi tsiku la anthu apa ntchito, inu nkhalanso mlakatuli, mungatipatse ndakatulo ina yake kapena mungatichitire ndithu zolakatula zimenezi, kukambakonso ndithu nkhani ngati zimene zapa ntchito pokhala lero? Amanena kumchingerezi amati zikhale ngati kuti zikuchita resonate, zikhale ngati kuti zikuyendera limodzi. Ndakatulo yake kuti tikhoza kuyendera limodzi ndi tsiku la lero ililipo? Ya, komano sikuti chilokhala ndende ngati mmene anthu angaganiziremo. Chabwino. Koma tipangabe. Apo ti inu sinanga nkhani zimenezi zakupeka komanso lusolo, kulakatula ndi luso, mukhoza ndithu kulipinda kuti zigwirizanebe ndi tsiku la lero. Ya, zona. Ndikupatseni mwayi. Talakatulani ndakatulo imeneyo. Mutu wa ndakatulo iyi ndiwoti munthu opanda umboni. Chabwino. Sakhala ndi chikhulupiriro pa Mulungu. Zoti Mulungu amadalitsa sakhulupirira. Amangoganiza za mavuto ake ndi akumtundu wake. Kwa iye kupereka kumakhala komuvuta. Amaona ngati akubetsa. Chilichonse angachitecho chimakhala chotsogozedwa ndi Satana. Mzimu wa Mulungu unamchokera kalekale. Munthu wopanda umboni. Eya, munthu wopanda umboni amaonekanso ngati mmene timaonekera ifemu. Kudzikonda ndiye kumakhala kwake. Kupanda chikondi ndiye kumakhala kwake. Kulimbikitsa anthu kuti adzichita zinthu zosayenera kumakhala kwake. Kwa iyeyo ubwino wochita mawu saudziwa, koma kumangomvera mawuwo ngati nyimbo basi. Koma kumangomvera mawuwo ngati ndakatulo basi. Koma kumangomvera mawuwo ngati mpira basi. Koma kumangomvera mawuwo ngati misonkhano ya ndale basi. Munthu wopanda umboni. Inde kumene, munthu wopanda umboni. Amaona ngati ulova sungachotsedwe pa munthu. Amaona ngati munthu angamangokhala nyengo zosowa ntchito zokhazokha. Amaona ngati kuti munthu umbeta kapena ubachelor sungachoke lero ndi lero. Amaona ngati kuti anthu ena anangobadwira kudzavutika. Zoti mtendere utha kukupeza osakuyembekezera sadziwa. Kwake kumangokhala kumangodandaula akakhala. Kwake kumangokhala kumangolira akakhala. Munthu wopanda umboni. Sikuti mukumva molakwikatu ayi. Munthu wopanda umboni akamanyozedwa, akamasalidwa, amaona bola ngati bola atangofa. Zoti anzake ena anadutsapo nyengo zolimba choncho koma Mulungu anayendera nyengo zawozo sakhulupirira. Pano zawo zili pabwino. Pano ali pa zintchito zabwino. Mtendere umangowatsata okha sakhulupirira. Munthu wopanda umboni. Amangoyenda ngati chinyama basi. Amaona ngati olemera onse anangobadwa achoncho. Amangoona ngati osauka onse adzafa ali choncho. Zoti Mulungu amakhululuka sakhulupirira. Zoti Mulungu amasintha nyengo sakhulupirira. Anangochikhazikitsa mumtima mwake kuti sadzakhulupirira zimene amati ena zinawachitikira kalero. Munthu wopanda umboni. Ah, ah. Tilekeze pamene. Kulakatulatu ukude, timati kulakatula. And chinthu chimodzi chomwe chandisangalatsa, ngakhale ndinangomva ndakatulani yoyambirira, zikukhala ngati touch yanu ndiyosiyana nabe ndi mmene anthu amapangira, chifukwa anthu olakatula, ngakhale mwina lusolo mulibe, timachita kumva kuti munthu wopanda umboni, mwakuti mwakuti. Koma inu ndi mmene mukuyendera, zikuoneka kuti muli ndi touch yanu, komanso uthenga umene ukumveka mmenemo ukuona ndi uthenga ndithu wamphamvu zedi. Munthu wopanda umboni kwambiri, mwina makamba mupolakatula, koma mwina pokhala ngati tsopano kungotigawira uthengawo, mwina mmafuna kuti chifukwa chani munaganiza kuti mubwere ndi umboni, mubwere ndi ndakatulo ngati imeneyi, munthu wopanda umboni? Munthu wopanda umboni amakhala ngati munthu amene akudzibisa, munthu amene amangoganiza za iye yekhayo pa nthawi imeneyoyo. Koma ndi munthu woti amafunika kumulimbikitsa njira ina yake yoti asamangokhala ndi maganizo tina take timene kwa yekha amaona ngati ncholondola. Chifukwa anthu ambiri amene timaona lerolo, ena amene zikuwayendera, amakhala anadutsanso nyengo zowawa mwina kuposa zimene ena ake timadutsafe. Tsono munthu ngati uyuyu umafunika kuchita kumphunzitsa kuti mwina alungeko. Chifukwa pala anthu ena ake mwina timangokhala ndi maganizo amati, "Ah, mwina singafikirepo aujaja." Koma aujajaso kuti wafikire upezekenso zoti esh, kuti inenso ndimachedwatu. Nde munthu woti oganiza moteroyo ndi amakhala kuti ndi munthu wopanda umboni. Zomwe zikutanthauza kuti ife tizikhala anthu amene tisamazikayikire yayi. Ayi, maso patsogolo. Tizikhala anthu ndithu ochilimika pa zomwe tikuchitazo, ndi chiyembekezo kuti yayi, tifika nazo patali, chifukwa chiyambi cha wina aliyense chimakhala chiyambi chomvetsa chisoni. Kwambiri. Yayi, zamphamvu zedi. Ndikukhulupirira kuti nkhale ndakatulo imeneyi yangobwera molakatula choncho, komano uthengawo ukhalenso ndithu uthenga ofunikira pa miyoyo yathu. Usinthe kaganizidwe kathu. Mbali imodzi kutha kuona kuti ndakatulo imeneyi ikukamba za mindset change. Anthu ife kawirikawiri tikamakhala timangoona ngati kuti yayi, mmene zinthu zikuonekeramo ndi mmene zikuyenera kukhalira basi. Komano muchina chilichonse, kungosintha malingaliro athu pang'ono, mukhoza kuona kuti pakhoza kukhala kusintha, pakhoza kukhala kusintha. Mindset change ndiyofunikira. Kwambiri. Nde mwina pa nkhani imene mukunena kuti kulakatula, padakali pano mukulakatula ndithu mwina zokhudza za umulungu, ndi mafuna nditafunsa kunena kuti padakali pano mukugwira ntchito bwanji ndi mipingo pamene mukugwira ntchito imene yakulakatula? Tithokoze kwambiri kuti Mulungu anatikomera mtima kuti tikalumikizane ndi anthu ochuluka. Azitumiki ambiri timacheza nawo bwino, ndi anzathu, amatitana ndithu mautumiki awo osiyanasiyana. Titha kutero ndithu, ngakhale zofokazo ndi zochuluka, koma no tiyamikire ndithu kuti ubale udakali bwino. Ndithudi. Chabwino. At least mipingo ambiri ndithu ikuthabe kupanga recognize kuti mulipo. Kwakhala ndithu ma festival, kwakhala zochitika-chitika, kumakuitanani ndikumakachitanso ndithu mene zolakatula. Komano padakali panopo tikhaza kuti amene amakoza ngati zochitika zikazi akhala ngati mwina akatsankhobe pang'ono, moti sizophwekabe. Komabe kwa ochepa amene timafikirawo timathokoza. Koma akakhala ngati amene amakoza ngati zochitika zikuluzikuluzi, ndebe zimavuta kuti akathe ndithu kuganizirani kuti ayi, mubwere mudzathe kulakatula. Ya, padakali panopo tidakalibe management team imene ikutipanga manage yoti mwina tithe kufikira ma level ngati amenewo. Padakali mukuti mulibe? Ya, padakali panopo. Palibe amene mwina akhoza kuchita ni manage? Padakali panopo ndilibe. Ili ngati mbali imodzi mwina ya zophinja zomwe mukumana nazo. Apo pono ndi khoma limene lilipo lofunika ndithu kuboleza kuti tithe kufikira miyoyo ya anthu ochuluka kwambiri. Mukuona kuti patakhala ndithu pali manager, ndi kuti mukhoza ndithu kufikira patali, ndipo luso lanulo likhoza kuonekera, likhoza kuonekera ndithu. Yeah, apopo ndi kuti luso likhoza kuoneka kwambiri ifwa kupatulapo kuti mawayilesi ndakatulo zathu ali nazo, amaziplaya, komabe ndikuonabe kuti chikusowekerabe china chake. Apopo kunena moona mtima. Tikulakalaka titapeza munthu amene angamatithandize kuti mwina tifikire, sikuti athandize ineyo kuthupi, komabe pala anthu ambiri ofuna atatsitsimuka. Tiyeni tipalitse uthengawo chimodzimodzi. Kumbali yanga ndikuyesa, komabe ena akeso alowe nawo mugawo limene lili. Ndithu, ndithu. Chabwino, mwina ndimangofuna kuti mungondikonzekeretsanso ndakatulo ina yomwe mukhoze kutilakatulira pa nthawi ine. Ndinokonzeka, ilipo ina? Ya, ndilipo. Mutu wake wanji? Mutu wake ndoti "Chimene mumalakwitsa". Chomwe ife timalakwitsa. Tosefi. Eh. Ya, chimene timalakwitsa. Chabwino. Mumafuna Mulungu zikamakuvutani, zili bwino ayi. Abweziwo mumawafuna zikamakuvutani, zili bwino ayi. Mumakhala ngati anzeru kwambiri zikamakuyenderani, zikamakuvutani ayi. Banjalo limakhala ngati labwino zili bwino, zikamba kuvuta limayipa. Simufuna kumamva zolankhula za anzanu, zoti chosamva anachiphikira mmasamba mumayiwala. Chimene mumalakwitsa: simufuna kudekha kuti muone maso ankhono, mumatseka makutu pa nthawi yoyenera kutseka makutu. Mumakayikira aliyense, mumanyoza aliyense, mumasala aliyense, mumachitira tsankho aliyense. Simufuna kuthandiza aliyense, kwa inuyo aliyense ndi woyipa. Mumakhala ndi zizolowezi zanuzanu pochita zinthu. Chimene mumalakwitsa, chimene chocho, chimene mumalakwitsa chomakhala ngati kuti opemphera kwambiri ndinu nokhacho, chomamutenga ngati kazi aliyense ndi woyendayendacho, chomamutenga ngati mwamuna aliyense ndi wopanda chikondicho, kupempheranso nkumazere kwanu inu, koma kwanu kumangomwa mwakuchitakwa basi. Inu kwanu koma kumangosuta ngati dzikoli likutha lero basi. Chimene mmalakwitsa, inde kumene, chimene mmalakwitsa: simufuna kuvomereza mukalakwitsa, muli ndi khama ngati lofulana la agalu. Simufuna kumamva zolankhula za anzanu. Simufuna kudekha pochita zinthu. Mumangoona zabwino zokha zimene mumachita inu. Mumadzitenga ngati munafikapo kuposa aliyense. Mumadzitenga ngati Mulunguyo amakonda banja lanu lokha, ngati kuti Mulunguyo amakonda ana anu okha, ngati kuti Mulunguyo amakonda mtundu wanu okha uja, ngati kuti Mulunguyo amakonda anzanu okha aja. Chimene mmalakwitsa: mumafuna kupeza zabwino nthawi yoyenera isanafike. Mumakayikira pochita zinthu. Simuyikira mtima pochita zinthu. Mumatsogoza ulesi pochita zinthu. Simulimbika mtima pochita zinthu. Kwa inuyo aliyense amakhala wabwino, kwa inuyo aliyense amakhala woyipa. Mumakhulupirira aliyense, simukhulupirira aliyense. Simufuna kupempha nzeru kwa aliyense, mumangopempha nzeru ndi kwa aliyense yemwe. Mumakayikira ndi Mulungu yemwe, simukonda ndi Mulungu yemwe. Mumanyoza ndi Mulungu yemwe, simukhulupirira ndi Mulungu yemwe. Chimene mmalakwitsa. Chimene timalakwitsa kapena Timalakwitsa. mumalakwitsa, tikuzika monso ifeyo. Ifeyo tilimo. Chifukwa chimene timalakwitsa ife anthufe ndikusakhulupirira Mulungu. Basi. Inu mukuona kuti kusakhulupirira Mulungu ndikuti ndikulakwitsa zedi? Apapa ndi zingati Mulungu akutidzudzula. Chabwino. Kuti chimene mmalakwitsa ndikuti kaya tikupemphera, kaya tikuchezerana, timakhala kanthawi kena kakuti kwenikweni zimativuta pati. Ndi Mulungu akutiuza chimene mmalakwitsa: simukhulupirira ngakhale ndine ndemwe. Malo mopempha nzeru mumangopempha nzeru kwa aliyense. Ndi amadzatembenukanso kuti mudziwa inu simupempha kwa aliyense mwene nzeru, mumangodzikhazika nokha. Ona. Zikukhala ngati kuti zikutsutsana-tsutsana. Zikutsutsana-tsutsana pamene. Mufuna kufotokozanji pamenepo? Chifukwa chokuti mwina poti zinthu zene zalusoluso ndithu, pofotokoza kwake mufuna munene chani? Mukhala ngati iyayi, sitipempha nzeru kwa wina aliyense, pomweponso mukutitembenuka munena kuti iyayi, nzeruzo timangopempha kwa aliyense. Timangopempha kwa aliyense. Mufuna kutanthauzanji? Amati pali anthu ena kuti ukapempha nzeru zothandiza. Chabwino. Ndiye pali ena kuti nzeru zakumakira zoti zofoka kale, sungapemphe, sizingathandizike, nde siwosoyenera kuwapempha nzeru? Okay. Nde ukafunanso kudzimanga iwe, umaone zoti iliponso nthawi inake umafuna kukhala ndi kanthawi kokone kuti ntati ndafikira uji nzothandiza, sindipitiriza osokera. Nde eya, nde chimene timachibisa chija chimene timalakwitsacho. Okay, kukanika kuti mwina titenge step tifikire. Tiafikire nake. Ndi tikukhala ngati kuti tokha tikuzimangirira mpanda. Kudzilembera malire. Iyayi, ntchito zolakatula zimatero, makamaka pamene timanena kuti kulakatula nduluso, nduluso ndithu lapaderadera. Kumakhala ndithu kusewera ndi mawu komanso kuwaluka mawuwo kuti amveke ndithu monga mmene zikumvekera mosangalatsira chonchi. Nde kulakatula sikwawiri, sikwa aliyense ndithu. Ah, ayi. Zikanakhala choncho bweza aliyense ali wotero. Moti ine sindingalakatule? Nkutheka Mulungu atha kuyenderani, mutha kulakatula, koma inenso muli ndi mbali yanu. Imene ife alakatuli mbali yanu sitingafikireko. Kwambiri kuti munthu afike pokhala polakatula, chabwino, amafunika akhale zomuyenereza zotani? Kwa inewe ndimaona kuti ulakatuli uja ndi mphatso. Ena ndi luso, koma ena ndi mphatso. Ndiye mphatso ija imakhala yanjala, amafuna kuidyetsera mokwanira, chifukwa mulakatuli amafuna adzikhala ndi nthawi yayitali ndithu yomwe achita chimene iyeyo ndakatulo zimafuna. Zimafuna chani? Ndakatulo zimafunika nthawi, kuyikira mtima, komanso wewe kudzidziwa. Kuzidziwa iwe mwini? Ehe. Kodi ine ndine ndani? Eya. Kodi mwina zomwe ndifuna ndifotokozere kwa anthu ndiziti? Osangodziwika kuti mpoti ndine mulakatula, anthu ena kamandiwombera m'manja. Ndi zili ngati kwanu komwe anthu adzikuseka kuti, "Ah, mumafuna koma simungafikepo." Ndi ukamadzigawa nthawi imene ijayo, nthawi kuyikira mtima, upeza kuti anthu amakuyamikira ndi cholingadi kuti awawadi ndizoona. Ndi mphatso ija imafunika kuyidyetsera. Ukamayidyetsera zinthu zimene zijazo, zimapezeka zoti anthu ena ake akuyamikira, ena atsitsimuka chifukwa cha iweyo. Nde tikambakamba kulalikira za uzimu, potengeranso tine kuti ndi Labor Day, mukuona kuti mkhoza muli phindu kwenikweni kulalikira mwachita ndakatulo za uzimu, komanso tidzoti ena akuchitanso zomwezi mwina zachikunja, mukuona kuti pakhoza pali phindu kwenikweni kumapachita ndakatulo za uzimu? Ya, munthu amene amakonda Mulungu, kupatulako zofoka zimene mwina munthu angathe kukumana nazo, muli phindu. Chifukwa chinankomera Mulungu kuti anthu tizikabadwa ndi miyezi 9, titha kutero, kufaniza kuti Mulungu anayika cholinga kuti awawa nthawi yawo ikadzakwana motere adzakwanisa khumbo lawo. Kumangokhala kuganiza mofoka kumene kuti mwina palibe phindu, ndipo kumakhala kuganiza koperewera. Muli phindu ndithu. Posatengera kuti anthu ena akamufuna mwina zachangu changwe, komano ndi chimene timalakwitsacho chimenechocho. Ndiye ndifuna muwatsimikizire anthu amene akutionera, amenenso ena mwina ndi alakatuli, kapena chakulakatulacho chili mwa iwo, eti mwina akukanika kuti atenge step kuti akhoza ndithu kuyamba kulakatula. Tatsimikizireni anthu ngati amenewa kuti mukulakatula ndithu akufunika asafowoke, akhalibe ndithu akuchilimika kufikira kunena kuti chinthu chomwena chizamba kuwapindulira patsogolo. Mungatsimikizire motani? Aliyense amene ali ndi mphatso yoteroyo asafowoke. Chiyambi nthawi zonse nchovuta. Chiyambi sunganene zoti upeza munda lero mawa ukolola, nzosatheka. Amayenera munthu akhetse thukuta kaye. Nthawi ya Mulungu ikakwana, kaya papita zaka zochuluka motani, zibe ntchito zimenezozo, iwo adzingowerenga chimene Mulungu anayikacho. Ngati ndi luso wamba, akakamire ndithu, chifukwa lusolo kuti lifike poti lambobala zipatso sizophweka. Ndipo asafowoke kuti anthu adziyankhula kuti chani. Ndi nthawi yongotseka makutu, asamaonenso chimene maso awo akuona, adzingoyika zoti Mulungu nthawi ina yake ndithu, pangatalike pangafupike, adzapangapo chodabwitsa kwa iyeyo. Ndi anzanga amene ali ndi mphatso zosiyanasiyana ngati zimenezozo, si nthawi yolira. Mulungu ali ndi nthawi yake imene amayikapo chinthu. Ndi Mulungu yemweyo amaona kuti chinthu chachipite patsogolo kapena ayi. Ndi chinthu chopindulitsa mutumiki, muluso muli madyedwe imene muja. Si nthawi yoti adzikamva kuti anthu ena kawanyoza kuti chani. Ndithudi. Ndiyamikire ndithu kuti ayi, tikucheza chonchi program imeneyi. Ndimangofuna kuti tipumulirenso. Mwina ndikupatseni mwayi wosankha nyimbo ina, potengera kuti ni ndakatulo zanu munangojambula za mawu, koma simunajambule zakanema. Ndibwezi tanena kuti ayi, tisewere ndakatulo yake iti yanu, koma poti ayi, nzanu zonse nzamawu, ndikuti apa tingomvetsera, tionere nyimbo. Nyimbo ya ndani imene tikhoza kusewera pa nthawi ino? Apapa tionere ya Walisungu Kishombe, mutu wake amati Cheuka. Ya, chinyimbo ndithu chabwino chimenechi, chokera kwa Walisungu Kishombe, akuti Cheuka. Tiyeni tisangalale limodzi pamene tikupitirabe ndi programu yathu imeneyi ya madyedwe awa pa tsiku lalero. ndikutipasa zosowa. Chipanda Yehova ndetu tukanaterako moyo. Habari yake, kumbuke kumwe mwachoka, kumbuka kuna rikondo tinaworoka, anatikwira nkono Mulungu ndikutipasa zosowa. Chipanda Yehova ndetudi babaleya. Sinaiware chauta komwe mwandichosa ndi moyo kutari, ndikukumbukirabe, ndikukumbukirabe. Taukarapo moyo wa Davida wodyesa ng'ombe kumuzi, sogorora tumutawiyo wosariwona. Mavuto tawasiwa, umoyo tauziwa, tendere tiri nawo watiremekeza. Warimbana nafe umoyo uno kutikokera pasi umpawi umayunu, munatikwira nkono ndikukarata mbizo. Ndilangule nawo moyo, moyo wanga komwe wachoka moyo kunalikondo, anatikwira nkono Mulungu ndikundipasa zosowa. Chipanda Yehova ndetu tukanaterako moyo. Habari yake, kumbuke kumwe mwachoka, kumbuka kuna rikondo tinaworoka, anatikwira nkono Mulungu ndikutipasa zosowa. Chipanda Yehova ndetudi babaleya. Tadalirapo ife moyo uno mkono wa nyama, matero ake sipongwe. Ukanapanda kuima nafe Mulungu nthawi yakumatope lale sitikanaliona ife. Warimbana nafe Satana tiriyana nthawi ya ukaporo, anatirepera he angoti yang'ana lero. Anaripo otiweruza akationa amangokwesa nkope haina womanyasi. Ndilangule nawo moyo, moyo wanga komwe wachoka moyo kunali nkondo, anatikwira nkono Mulungu ndikundipasa zosowa. Chipanda Yehova ndetu tukanaterako moyo. Habari yake, kumbuke kumwe mwachoka, kumbuka kuna rikondo tinaworoka, anatikwira nkono Mulungu ndikutipasa zosowa. Chipanda Yehova ndetudi. Walisungu Kishomba ameneyo kuti patsanso ndithu nyimbo imene yabwino program imene yakuti Cheuka. Pali mwina ndithu reason yeniyeni munasankhira nyimbo imeneyo, Cheuka? Nyimbo iyi sinimayimvera ngati mmene anayimbira iyeyo. Nyimbo iyi imandifikitsa malo ena kuti pandekha mwina ndimakhala ti mwina kuzizidwe. Kwenikweni kulemba nyimbo imene anayiganizira chani, ndi imandifikitsa malo kuti mwina zopemphera zijaso zimasiya nkufika pena kungodzimvera chisoni ti misozi osalephera. Ni nyimbo ya uzimu kwambiri yoti sibwino kumangoimvera mpoti tikufuna kumvera nyimbo. Chabwino, mwina kupitirabe ndi programu yathu, mwina ena mwangotijoyina kumene, imene ndi program imachidwa awo makamaka mtsiku la lero, ndikucheza ndithu ndi Williams Dikson, ndi mlakatuli amene kwambiri amalakatula uthenga wa Mulungu, kwambiri akulalikira zokhudzana ndithu zauzimu, ndakatulo zawo nzauzimu ya. Ndi mtsiku la lero tinawo program imeneyi. Kuti akathenso ndithu kutigawira zina mwa zomwe iwo nditha kuchita, komanso mwina masomphenya awo pa nkhani imeneyi kulakatula kodi ali motani. Nde tiye tikhale tikuyenda limodzi. Ndikuthanso kuzindikira kuti ena mukutitsatiranso kudzera pa ma online platforms athu, GBS Your Family TV Facebook page. Ngati enanu ndithu simunathe ku tipanga follow, ndiye kuti mungoyene mupite pa Facebook page pano, pa Facebook account pano, mukangochita ndithu search GBS Your Family TV, ndikuti muona ndithu yayi, takuti kubwera pamenepo, mutipanga follow. Komanso pa YouTube channel tikupezekanso ngati GBS Malawi. Kungosecha kuti GBS Malawi pa YouTube pamenepo, ndimuonanso kuti ayi, tikupezekanso. Mutipanganso ndithu yayi, kaya follow ka like, ndikuti muzithanso kumalandira ma programs athu ena ndi ena a live amene timakhala ndithu tikupatsirani pano pakanema wanu wa GBS. Awilias Dixon, tikupitira ndi kucheza kwathu. Ndakufunsani funso, ndafunsira ndithu dala funso liji lonena kuti mwalimbikitse motani anthu amene mwina ndi amene akukhala ngati kuti akubwera kumene mu industry imene yolakatula, komanso mwina ena akulakatula komabe akuona kuti zinthu sizikutheka, mwina pali ubwino otani omwe mwina sakutha kuona. Ndimaona ngati mwina mukhoza magunda, mukhoza kugunda konso kumbali yokhudzana kuti padakali pano mwina ngati bungwe limene association ine choncho lomwe imayang'anira anthu olakatula ikuthandizani motani inu anthu amene mumachita zolakatula. Ndimaona nga mukhudzako mbali ngati imeneyo. Mwina ndifuna ndifunse kwa inu tsopano, mwina ndinolumikizika ku ngati ma associations ngati amenewa, ndipo muna mukuona kuti phindu lake padakali pano kwa inu ndilotani? Phindulo lilipo, titha kutero, ngakhale kuti mabungwe ngati amene ajawo kwathu kuno ku Malawi ndi mabungwe oti ena sangachite kuatuluka, chifukwa choti sindidziwa kuti kwathu kunoko amaganizira motani, chifukwa ngati ongoyamba kumene ndi anthu amene amayikidwa kuchikuto kwambiri. Maso awo ndi maganizo awo amakhala kwa anthu oti mwina ali kutsogolo kale. Anapanga kale mayina. Eya, mbiri anapanga kale. Ndolo akamafuna kukoza mwina zichitochito zija, amapezeka zoti amathongotenga anthu oti mwina ndodziwika kalewo, anthu oti ali ndi ma management team yawo abwino. Silidziwa kuti kumakhala kaya ma connection otani pamenepopo, silidziwa. Mpaka anthu ambiri obwera kumene amachukitsa kulira kwambiri, chifukwa amaona ndi zimene zikuchitika pa ground. Tudiro. Nde inuyo muli mbali imodzi ya mwina association imeneyi? Ya, ineyo ndili mbali imodzi. Munajoyina? Eh. Chabwino. Ya, ndimafuna ndidziwe pamenepo kuti munajoyina kale. Tsopano tikakamba nkhani imeneyi tsopano yakulakatula, mukuona kuti padakali pano ntchito yakulakatula, tikakamba mmalawi kuno, Amalawi mwina akuzilandira motani? Panopa luso la ndakatulo, sanama, lili patali. Ndipo kwa munthu amene ali ndi chidwi, akamabwera mafuna ayikire mtima kwambiri, chifukwa utha kungochita manyazi wekha. Kundakatulo kuja panopolo ndi kunyimbo kujako, ndikhupe zoti anzathu ambiri oyimba achitodzi zoti gulu iliso silili bwino labwera. Ndiye kundakatulo kujako, ayi, kuli competition kwambiri. Sizongodzidzimuka lero kungozindika uli pa ground paja. Zikufunika ndithu kugwiritsa ntchito malingaliro ako onse, nthawi yako yonse, monga amene munakambira poyambirira. Zofunika ngati iwewe udzidziwe zoti upita kumunda, ndiye kumunda ako umapita utakwezeka bwinobwino. Kachigumu kako wayika, botolo la madzi apo, Pambali. Khasu lako wanyamula, ndi zina nzina kazotchetchera ndithu kumeneko wanyamulanso. Ndupita kuntchito. Ndithu ndithu. Nde ndikupatseninso ndi mwayi wina bwanji, muchite ndithu zolakatula zimenezi. Mutu wa ndakatulo uwu ndi wakuti Mulungu amachita. Umatha kubadwira m'banja la anthu osaphunzira, iwe nkudzakhala ophunzira. Umatha kubadwira m'banja la anthu osapemphera, iwe nkudzakhala chiphona chopemphera. Umatha kubadwira m'banja la anthu amene sakhazikika pa banja, anthu amene sakhazikika pa ntchito, anthu amene sapita patali ndi mabizinesi, koma iwe nkudzakhala woyamba kudzakhala kukhazikika pa banja, iwe kudzakhala woyamba kukhazikika pa ntchito, iwe kudzakhala woyamba kudzapita patali ndi bizinesi yako, osati chifukwa cha mphamvu kapena nzeru zako, koma Mulungu amachita. Mulungu amachita, iyeyo ndiye wochitayo. Amakuchotsa pa ntchito yosakhala bwino nkukupezera bwino. Kuti uzikhala ndi mtendere mumtima, kuti abale ako amudziwe Mulunguyo, kuti ena adzilimbikitsika akamakuona. Umakhala chitsanzo cha anthu ngakhale iwowo asakufuna. Mulungu amachita. Mulungu amachita, iyeyo ndiye wochitayo. Pamalo poti pawekha sungapeze ngongole, pamalo poti pawekha sungapeze ntchito, pamalo poti pawekha sungapeze mabwenzi olongosoka, chifukwa cha kochokera kwako, chifukwa cha maphunziro ako, chifukwa cha kaonekedwe kako. Iye amakupezera posatengera zonsezo, kuti iweyo udzingokhala ndi chimwemwe ukamakhala. Mulungu amachita. Amachita wakumwambayo wopandanso womuuza zochita. Nthawi zina umadzitenga ngati ukuzunzika, osadziwa kuti chimakhale chili chiyambi cha moyo wina. Amakuchotsa pa dzuwa n'kukuika pa mthunzi. Amakuchotsa pa matope n'kukuika powuma. Amakuchotsa pa mtetete n'kukuika pobisalika. Amagonjetsa adani iwe ukutumula mkonono, iwe ukulimbikira n'kuchita ntchito zako zosakhala bwino, iwe ukusakasaka ntchito, iwe uli kuphiri kokapemphera. Amakuchitira chilichonse kuti woipayo adzichita nawe mantha. Mulungu amachita. Chimafunika kungokhala wodekha. Analenga chilichonse mphamvu yake. Akanakhala kuti amatengera zimene timaganiza ifeyozo, bwezi enafe maudindo timanyadirawa tilibe, bwezi enafe ntchito timanyadirazi tilibe, bwezi enafe mabanja olongosoka tili nawowa tilibe, bwezi enafe tili mbuzi zosaphunzira, bwezi enafe ana timanyadirawa tilibe, bwezi enafe lusoli timasowetsa nalo mtendere anzathuli tilibe. Si mphamvu zathu, sikuthekera kwathu, koma ndi Mulungu. Ndiye mmene timadziwira ifeyo, Mulunguyo amachita. Tilekeze pamene. Mulungu amachita. Mulungu amachita. Iya, izamphamvu zedi. Inetu ndikutha kuona kunena kuti muli kutumikira mu ndakatulo zanu, ndi pa anthu ambiri amene mwinanso amene akumvetsera ndakatulo zanu zimenezi mwachidwi akuthadi kuona kuti yayi, ndakatulo zimene zikutumikira ku nyengo zawo, chifukwa zonse zomwe mutchula zoti zili practical, zomwe timakumana nazo mwathu tsiku ndi tsiku. Mwina tsopano ndimafuna ndikupatsenso ni mwayi, potere ndi tsiku lanu, mulakatulenso ndakatulo ina yomaliza. Chabwino. Iyi mutu wake "Sikulakwa". Sikulakwa. Kumopa akazaeni sikulakwa, kumopa amunaeni sikulakwa, kumakhutitsidwa zimene uli nazo, kumayamba wachipembedzera chimene wachipeza kuti udzidziwa ngati chakachokera kwa Mulungu kapena ayi sikulakwa, kumayiwala zoyenera kuziyiwala, kumakumbukira zomene kumakumbukira, kumatsogoza Mulungu pochita chilichonse sikulakwa. Ndithu sikulakwa kupanga chiganizo pa nthawi yoyenerera, kumakhulupirira kuti Mulungu alipodi, kumalankhula chilungamo chokhachokha, kumatumikira ndi mtima wonse, kumakonda mnzako monga momwe umadzikondera iwe mwini, kukhala chete nthawi zina sikulakwa. Khulupirirani sikulakwa, kufunirana mafuno abwino, kuthandizana nzeru pakafunika kutero, kugwirana manja wina zikamvuta, kuzimirana ndevu wina zikakamapsa, kumakhala moyo wodzichepetsa, kumalimba mtima, kumafalitsa uthenga wachoonadi sikulakwa. Ngati nkulakwa, ngati sikulakwa kuthetsa banja ngati pali zifukwa zokwanira, kunena kuti pali chabwino choyipanso chimakhala pompo, kunena kuti pa tsiku lomaliza ntchito zathu ndiye zidzakatiweruze, kuyankha chitsiru monga mwa uchitsiru wake sikulakwa. Mwamva bwino ndithu, sikulakwa kunena kuti sizophweka kuthetsa mavuto akumtundu, kunena kuti kudekha kumapindulitsa, kunena kuti Mulungu ali ndi cholinga ndi moyo wakowo, Mulungu ali ndi cholinga ndi banja lakolo, Mulungu ali ndi cholinga ndi ntchito umagwirayo, Mulungu ali ndi cholinga ndi chilichonse chimene umachita iweyocho, kummasula kuti ukukolola zimene unafesa sikulakwa. Inu mukuti nkulakwa? Ngati sikulakwa kuvomereza ukalakwitsa, kuchita ntchito zachifundo chifukwa choti wakonda, kutsatsa dziko lako ku mayiko ena, kumalimbikitsa za ubwino wolera, kumalimbikitsa za ubwino umadzilimbikirira, kumalimbikitsa za ubwino wamaphunziro, kumalimbikitsa za ubwino wochita ukhondo mdziko, kumalimbikitsa za ubwino wosala kudya sikulakwa. Eya, sikulakwa ndithu, sikulakwa kumaopa zoyenera kumaopa, kumachitira umboni nkhani zolongosoka zokhazokha, kumalimbikitsa kuti mu umodzi muli mphamvu, kunena kuti ukayamba zandale anthu amakuona ngati walemera, kunena kuti mutsogoleri muli zinthu zambiri, kunena kuti kukhala mtumiki si ntchito yophweka, kunena kuti mtumiki weniweni amaonekeredwa mkodi, kunena kuti mabanja amasiku ano ambiri akumatha chifukwa cha umphawi, chifukwa cha chibwana, chifukwa chosowa mzimu woyera, chifukwa chomangomveramvera sikulakwa. Ndithu kulakatula kwa Willias Dixon kumeneko, akuti sikulakwa yayi. Mwina ndithu kulangiza nzathu mosaona nkhope sikulakwa yayi. Iyayi, zamphamvu zedi. Inenso ndinena kuti sikulakwa kuti ine ndikufunseni funso nena kuti mundifotokozere kunena kuti ndakatulo zanuzi anthu angazipeze bwanji. Mwina pala anthu ena ake ndithu yaya linchidwi, ndikufuna ndithu ndakatulo zimenezi. Ndisiya phone number. Chabwino. Airtel 09 Ayi, ndikupatsa chabwino kumapeto mupanga for yoti mwina ena sanakonzeke ti. Amembikiza zimva kuti ayi mutati museche pakuti pakuti, komabe ndikuti tikamasiya nambala imene ndikamapatsa kumapeto mwayi okuti asiye nambala yawo, ndikuti musunga nambala imeneyo. Ngati mwina mukufuna kuti ayi muwafikire, kuti akufotokozereni komwe inuyo ndithu mukhoza kupezera ndakatulo zawo, ndikuti ayi mugwiritse ntchito nambala zimene asiye chakumapetopeto kwa program imene. Tangotsani mphindi zochepa kuti tikwangule zonse. Ndithu tangozekeretsani polemba pepala, funani kandi foni ikani pafupi kuti museve ndithu nambala zimenezi. Ndi simufotokoza zambiri yayi, ndikuti mmagulitsa nokha? Ya, mapeji onali nawo pakatapa, komano panopa kuti lumikizane bwinobwino ndiye ndi nambalayo. Nambalayo basi. Eh, basi. Chabwino, iyayi, ndikuti zamveka, ndikuti amva zambiri akalumikizana ndi inu. Eh, basi apo. Nde mukukamba kunena kuti munangojambula za mawu chabe, mapulani ojambula zakanema ali motani? Mapulaniwo ndili nawo, koma kuthekera ndi ndisaname sizili pabwino. Masiku ano kuti ujambule video yabwino yosachititsa manyazi, ukuyenera ndithu makobidi alowe. Nde padakali panopo kuthekera kumenekoko panakalibe, koma timapulani tilipo ndithu. Kuti mujambule zanu tsopano za video? Eh. Chifukwa padakali pano mulibe ndakatulo yojambulidwa ngati kanema? Eh. Zonse ndithu za mawu zokhazokha? Zongomvera zokhazokha. Zonse zipadakali pano zomwe munajambula zipo zingati? Tamakira mwina 35. 35, tikhoza kuona kuti ndi zochuluka zedi. Ah, ndi zambiri. Ndikuti muli ndi ntchito yambiri yokuti ngakhale kujambula za makanema 35 itu ni mtunda atumenewo. Ah, sitingajambule zonsezo, tikazongosankhabe zimene zikuonekako kuti bola. Kuti anthu mwina ambiri amaoneka kuti amazikonda. Eh. Chabwino, nde mufuna kuti mufikire pati tsopano? Tikamafuna tidziwe za tsopano za vision yanu mzaka 2, 3, 4, 5 zikubwerazi, mukufuna mutafikira pati? Makakadakhala ndi ngati kumakhala ndi show yaulere ngati mmene alili masintha icha ku Blantyre kuja mona, komanso anthu amene amakoza zichitochito aja atematikumbukirako, chifukwa ndi mbali imodzi ya khumbo langa. Kuti azikukumbukirani. Tsoiza kuti anthu ambiri sakhala ndi sakukumbukirani akamapanga mwina zochitika zawo zikuluzikulu, kwamba kuti ma big stage amenewa. Sitinafikepo mayitanidwa ma stage akuluakulu ngati amene aja. Ndi Ndi khumbo lanu. Lanu kuti titafikira mulingo umenewo. Apempheni anthu, afuka anthu akuonera, anthu akutitsatira, tawapempheni anthu kuti ayi mwina si nkhani yoyang'ana nkhope kapena kuyang'ana kuti munthu ali ndi chani, komano ni nkhani yonena kuti apangenso aone chomwe chili mwa inu, luso lanunso kuti ino ndotani, lifikirenso anthu motani. Tawawuzeni anthu kuti ayi athenso ndithu azitha kufikirani, nanunso muli nkuthekera kuti mukhoza ndithu kutsogolera mamaka ndithu kusangalatsa anthu ndi ndakatulo zanu. Amalawi kulikonse kumene muli, ndikukupemphani kuti pamene mumakonda ndakatulo za anthu ena, mudziwenso kuti muli ndi mwana wanu, muli ndi m'bale wanu, muli ndi mtumiki wanu amenenso ali ndi kuthekera kumene ndikudziwa kuti ndinu kale auzimu, komano ifenso tili ndi kuthekera kumeneko kuti titha kupititsa patsogolo cha uzimu chanu, titha kukusangalatsani. Ndi tikasiya ma phone number apapa, ndili ndi chikhulupiriro ndithu kuti mudziwa komanso muvomereza kuti tikunena zinthu zoona. Ndithu ndithu. Mwina ndandifunsa kufunso limodzi. Ilipo tsiku lomwe maona kuti ayi, ndakatulo zanga tsiku lili munasangalala, kapena ndakatulo mwina nkhani imene yakulakatula inakufikitsani pena pake, kapena inakukumanitsani ndi wina wake wapamwamba? Muli ndi memory yabwino yoteroyo mmoyo mwanu? Ya, tili ndi azitumiki akuluakulu ena kuti mwina kumatchula pano patho tikhazomaona ngati kuti mwina tikungonama. Ngati mwachitsanzo, pali mneneri wa Prophet Shepherd Bushiri, amati kupule kusakala. Ndinamtumizira ndakatulo zanga. Ndi munthu amene ndimacheza naye kuti penanso ndimafika pomwe madziganizira kuti, ah, koma padakapanda ichi chawa sindikanakumana nawo. Aina Bishop Simamaja, akakhala ndi zochitika ku church kwawo, azibusa awo amatha kunditenga ndithu. Mukakhala mplanta yamu, aina Prophet Samuel aja, timatha ma church mwawo. Ndi timachiwa zoti akadakhala Mulungu sandatigere mbali iyi, bweze kuli kovuta kumana. Ndi ndimathokoza kwambiri kuti ndakatulozi zatifikitsa komanso kutidziwitsa ndi anthu kuti patokha sitikanakwanitsa. Ndithu that's Chabwino, mwina tsopano munakambapo zokujambula makanema, munazakambaponso nthawi ina yake zokhudzana kuti mulibe munthu amene akhoza kukupangani manage. Nde mwina nkutheka pali zina zomwe mukuona kuti anthu akuthandizeni, kapena mufuna ndithu kuti ena ake akufikireni, ndi mbali zake ziti zomwe mufuna ndithu muthandizike? Ineyo malakalaka kuti chaka ichichi ndikadapanga launch album yanga. Ndi anthu amene andikuthekerawo, titakhala titakhala pansi apezeka, ndikadakonda kuti tipange launch. Ndi iyi ndi ntchito yayikulu. Ndikhulupirira kuti ngati mwayiwo upezeke, chifukwa ndikudziwa kuti upezeka, Mulungu salephera, Mulungu amachita. Ndimafuna ndi kuti chaka ichichi ndithu tisachofika mpaka na chama September kuti tisanakhazikitsa album iyi, tidziwebe kuti tikupita chitsogolo, chifukwa panopo ndikajambula ndimangozipitisa mawayilesi, mwina kumagayira anzathu. Koma no, ndikadakonda kuti chikadakhala chinthu chabwino kuti tizipange launch, anthu achivomereze, anthu achilandire, kuti anthu adziwe kuti tikupita chitsogolo, sitikubwerera mbuyo. Ndithudi. Chabwino, ndiyamikire kuti tsiku la lero ndithu tinali limodzi, bwana Dickson. Mwatigawira ndithu za chomwe muli nacho, makamaka chimene ndithu tikunena kuti mmalakatula, ndine mlakatuli, and mwambiri ndakatulo zanu zikuoneka kuti si ndakatulo zawamba iyayi. Zikuona ndi ndakatulo zomwe zili zauzimu, zikukudzanso makamaka miyoyo ya anthu ambiri. Pali zambiri zomwe tikukumana nazo mmoyo mwathu, zomwe mwina patokha sitingathe ndithu mwina kuchokamo, kapena ndithu kuchira kunyengo zimenezo. Komano tikamamvetsera ndakatulo ngati zimenezi, zimatipatsanso mphamvu ina yomwe imatipangitsa kuti tikhoza kuchita ku nyengo zathu zovuta, komanso ngakhale kupita patsogolo pa nyengo zina zomwe zikutigwira. Nde ndikhulupirira kuti ni ntchito yayikulu, and amene wa William Dickson, tiyeni tiachite support Amalawi. Aino kunena kuti pali Amalawi ambiri amene tili nkuthekera, ena ndithu zokupanga manage anthu, tili good nkhani ngati imeneyo. Tiyeni ndithu tiafikire, ndi apatse mpata kumapeto kwa program imeneyi kuti asiye nambala zawo. Mwina mukhoza ndithu yayi wafikira kwambiri. Iwowa akufotokoza kunena kuti alibe manager, manager alibe, komanso ali ndi maplani kuti mwina ajambule makanema andakatulo zawo, potenga kuti ndakatulo zawo zomwe ali nazo pafupifupi 35 ndizo zamawu chabe. Nde akufunanso ndithu akhale ndi project imeneyo kwambirinso. Tamvanso kuti afuna atakhalizikitsa chimbale cha ndakatulo zawo, ngakhalenso kumawayitana zochitika ndithu zomwe zikuchitika makamaka ma big stage imenemo. Iyayi, tisangoyang'ana ndithu anthu amene ali ndi mbiri kale kapena anapanga dzina kale, iyayi. Koma ndi nkhani yofuna ndithu kuchitana promote kapena kukankhana wina ndi mnzake. Nde ndikhulupirira kuti Amalawi amene timamvetseranso program imene, kuonera program imeneyi, iya, izitikhudze pena pake, tichite chiganizo cholondola powafikiranso amene wa William Dickson, kuti akathenso ndithu yayi kulumikizana nanu ndikuona kuti chitsogolo mukhoza kugwira nawo ntchito motani. Tasiyani nambala zija tsopano. I think nthawi yake ndi imeneyi. Tisiyani nambala zanu zomwe anthu mukuona kuti akhoza ndithu kukufikirani kapena kukulumikizani. Chabwino, ku Airtel namba yanga ndi 09 83 59 16 53, 09 83 59 16. 53 08 97 47 30 71, 08 97 47 30 71. Chabwino. Ndithu. Inetu ndiyamikire Willias, Willias pache. Willias. Yeah, Willias Dikson. Paja mukuti muchokera kuti? Mwakaleka mo. Mwakaleka, kuLilongwe konkuno. KuLilongwe konkuno. Ndekuti kungogwiritsa ntchito manambala amenewa, ndekuti inu akupezani. Ineyo ndithu ndapezeka. Sazima yayi, ni 24/7. Ayi. Ili pa line. Bwino. Chabwino, ine ndiyamikire kuti tinali limodzi mprogram imeneyi and ndingofunira ndithu yayi zabwino zonse. Mulungu atsekule makomo komanso akulumikizitseni ndiye anthu okhawa amene akhoza kukhala ndithu ndi chithandizo choyenerera paluso lanu. Zikomo kwambiri. Inenso ndithokoza mupadera kuti Mulungu anakugwirisani ntchito kutivomera titakudandaulirani, mwatitana pamudzi pano. Amalawi ationa, Amalawi adziwa nkhawa zanga. Mulungu akudalitseni. Zikomo kwambiri. Zikomo. Apanso tafika pa mapeto pa programu yathu imene ya Madyedwe Awa mtsiku lalero, kukhalanso tsiku limene tikusangalalira za anthu ogwira ntchito kapena Labor Day. Ndinali ndi Willias Dikson, mlakatuli kuchokera ndithu kwa Biwi kumeneko mzinda wa Lilongwe. Zambiri tamva kuchokera kwa iye ndi pempho lakenso tamvanso kuti iye akufunikira ndithu magawo angapo kuti athandizidwe kuti luso lake likafikirenso patali. Ndiyamikirenso makamaka anthu amene apanga kothekera kuti program ineyi ikathenso kuyenda bwino imene yayendera chonchi. Makamaka ndiyamikire pakamera pamenepa McDonald Banda, komanso ku control room kumeneko ameneyu Romeo Khazika, amene samaonetsetsa kuti ayi, zonse zikhale zikuyenda bwino. Ine dzina langa Tom Kamanga, atiye Madyedwe Angozo. Kufikiranso tsiku lina pamene ndizabwera ndi program ngati omweyi, ningoti pitizani kuona ma programs otsatira. Makoma nonse. Kuphunziranso kaphikidwe ka ndiwo zina.